Yedet lote alanglitum administration, alang ruling party atum ke, ruling amonit atum si aphan nangthakdun thulongpo. La aphansi neli ningje paphrang ronglo. Neli ni, alangli paningjedet neli ningje ronglo te alanglitum nangthakdun athai avedetpo. Ma nangthakdun apor ave athai avepo Bangali, ode nangthakdun nusi po he di. Meeting aron ateng pen ke. Lasi alanglitum aphan nangkethakdun longji aphansi neli ningje ro paphrang ronglo. Labangso keche atum aphan la encroachers atum aphan an, bedokhol atum aphan an ke eviction nangji pura Sixth Schedule pangtang nangji. Lapen ke nanglitum matha nangne neli election alamsi ningje puli. Seta hala ilitum democratic adet pinak mati. Upai ave la ningje damde te. Athema ilitum dak alanglitum aphan dak pedo nangne pulo athema lake PGR, VGR alongle lapen aputhak ta tribal area. Laso alamlo. Sixth Schedule paragraph 20 along do lake tribal area. Tribal atumsi dak jat ta longchotji. Election ta latumsi thurlongji. Vote ta latumsi tribal atumsi thurlongchotji. Pilongchotji. Lapen jat ke sakori anta, longle apatta anta tribal atumsi longchotji pusi ilitum aphan Sixth Schedule pen jakong nangkepitang dolo. Amat ilitum la che-en thekthedetlo. La apotsi netum Sixth Schedule pangtang nangji pura kaningje varet titi. Ne election komat ne hai nangji, ne nam, ne men phetan nangji pu aphan le matha dam ta kali, than ta kali, labang ke. Seta non theklonglo, ilitum kadoi ta pulo, alanglitum aphan dak pedo nangne pulo. Seta dak ilitum democratic aron pen kapehai. Itum alar nam lam nangpaningje toi abang, nangpeklem toi abang ke Pawan Kumar Rai pina. Ilitumsi ya ke kipu pulo, nang le ningje non pulo. Lasi alanglitum ke bang President, Prime Minister aphan ta pudam thudetlo, netum alongle lake netum aphan patta nangpi-et nangji pu. Itum methangsi kechokche lake. Election ahut nelitum 2017 aningkan nelitum dak vangsi abattai battai kehai kevang, Karbi aphan pere pehai vek nangji pu nelitum dak kevang. Bang thom ajong Karbi atum a-candidate, alanglitum aphan pulo nangtum chingvai ra Karbi le inutvet de thurdun chotnot pu netum kipu halaso ahut. Athema Bihari Pawan Kumar Rai ke nangkethurdunji aron ave, alangliphan perem nangji pu. Amat ilitum amonit lo. Chekroi thekthe. Amat kadoi bang pho lone bang nerkep lone ta ako thurdun thu-et. Amat hapi ke Pawan Kumar Rai aphan pehaidet. Anke Pawan Kumar Rai kehai mane itum alar amonit lo ke la. Lahelo alam kethe ke. Lasi non itum chedanji aling seta aron pensi chedan nangji. Democracy pulo demos kratos. Itum muluk ajakong long ansi itum kam klem nangji. Muluk ajakong longle te itum aron ateng pen chedan un-e. Lahelo alam kethenei lo, non itum hangjo seta. Ilitum vanglo nangchesonglo, mesenlo heno dak kaheno pu pupelo. Mesenlo nangchesong. Seta ilitum hala election ahut abang ke bang aphansi pehai nang pu pudun thuronglo ke di. Lasi itum aphan nangtheng phruphru ta longthuloklo abang ke. Are pulo aron ateng ve, netum aphansi pehai nang pulo, netumsi japon nangji pulo, pilo nangthengthu pulo bang eputhu. Aron ateng pen ke. Pilo netum aphan dak dori pu nangputhu pulo abang ke. Aron ateng pen ke. La yo alam.